Já, góða daginn, áhorfendur góðir og verið velkominn að skjánum Sport.tv.is með ykkur hér í kórnum. Hér gott veður og einstaklega gott veður til fótboltaiðkunar eins og alltaf í kórnum. Og einhverjir spyrja sig af hverju í kórnum. HK fær ekki leyfi til að spila þetta annars staðar, hvorki í grasvellinum hérna fyrir utan né í Fagralundi. Leyfiskerfi KSÍ leyfi það ekki, það víst ekki nógu stór stúka og þeir voru víst eru því tilnettir til þess að spila hérna inn í sumar. Og það já, kannski ekki það skemmtilegasta. Að spila kannski á gervigrasi, jú, og það kannski sleppur en inn í gervigrasi, það kannski ekki alveg sami sjarminn yfir því að spila fótbolta. En förum að þessi yfir byrjunarlið þessa liða, HK. Númer 1, Beitir Ólafsson, hann markmaður og fyrirlið. Númer 8, Atli Valsson. Númer 9, Davíð Magnússon. Númer 11, Axel Kári Vignisson. Númer 13, Jón Gunnar Eysteinsson. Númer 14, Viktor Örn Margeirsson. Númer 18, Guðmundur Atli Steinþórsson. Númer 19, Viktor Unnar Illugason. Númer 20, Hörður Magnússon. Númer 21, Andri Geir Alexandersson. Númer 24, Árni Arnarsson. Já, já, sjá það sinna. Já, Víkingi Ólafsvík, Ólsurum. Þá númer 1, Arnar Darri Pétursson í markinu, kemur frá Stjörnunni. Númer 3, Samuel Jiménez Hernández. Númer 5, Björn Pálsson sem í fyrirliði. Númer 7, Tómas Lupa. Númer 11, Eyþór Helgi Birgisson. Númer 13, Emir Dokara. Númer 17, Alejandro Amarca López. Númer 18, Alfred Már Hjaltalín. Númer 20, Eldar Massis. Númer 22, Brynjar Kristmundsson. Númer 27, Antonio José Espanio Mossi. Það ekkert annað. Og það eru Ólsarar sem að gera sig klára í að byrja þannig leik. Brynjar sér hérna á sem við ætliði séð með þriggja manna varnarlínu. Ólsararnir ætla að sækja hratt á þá hérna bara strax. Að verða klárt fyrir þennan leik. Gunnar Sverrir Gunnarsson er dómari, vonandi aðstoðar Óli Njáll Ingólfsson og já, Stanielos Plantanda Sýraus er hérna aðstoðdómari 2. Það verður vonum að því. Já, það eru mikið áhorfendum frá og mikið Ólsurum mættir er að styðja sína menn. Enda innlægir stuðnismenn þar á ferð og þeirra frægastur Gunnar Sig, hann duglegur að láta heyra í sér þegar hann að horfa og fylgjast með. Það eru háganganu niður með boltan. Hálsar er alltaf pressa á hérna. Ætla bara að vera með þriggja manna varnarlínu greinlega. Það hérna var þetta ekki hérna já, það leikmann númer 13 Emir sem hérna Emir Dokara sem hægra megin. Svo verða Tómas Lupa og Samuel Hernández eru hérna þrýr í vörninni. En svo verður þeir með svo verður þeir Eyþór Helgi hérna á kantinum og á miðjunni Björn Pálsson og Eldar Brynjar hérna á kantinum. Mikið barátta hérna í leikmönnum og hér kemur þetta hérna, náttúrulega bara brot en leikur heldur áfram. Þar Alejandro Amarca López með boltan. Hann missir boltan út af.
enda á Múlsson með boltan. Þetta er slöggsending og Kangar gera vel. Björn með sendingum fyrir, það er rangstaða. Og Kangar gera þetta vel. Það eru smá breytingar hérna á hákaliðinni frá því síðasta leik. Beitir Ólafsson er komin í markið aftur. Það var Stefán Ari Björnsson var í markinu í síðasta leik á móti Skagamönnum sem fór 2-0 fyrir Skagamönnum. Það er líka breyting. Býtur nú við, hér er komið færi, Víkingur með skot. En þetta er Beitir sem gerir þetta örugglega, grípur þannig bolta. Og þessi upp í rjáfur. Þetta er mínusinn við að vera í knaspinu húsi. Þetta getur gerst. Já, eins og við að segja, Árnason kemur inn fyrir Alexander Lúðvíksson. Alexander er ekki í hópi í dag. Mér skilst að hann sé að útskrefast. Hvort að það sé í úr háskóla eða öðru, veit ég ekki. En hann er ekki með í dag, fekk leyfi til þess að útskrifast. Hjá Víking er engin breyting frá því síðasta leik, en Víkingarnir unnu góða sigur á Þrótti Reykjavík 2-1 og þar voru Alejandro López og Alfred Már sem skoruðu. En hér er komið færi, að dauða færi, og hvað gerir hann? Frábær markvarsla, glæsileg markvarsla þarna, og þarna var Antonio Jose sem að komst einn nánast inn fyrir, en það var hann var pótunum einhvern veginn alltaf að reyna pótunum framhjá Beiti Ólafssoni, en Beitir var beittur í markinu og varði þetta, búin að verja hérna tvisvar mjög vel. Víkingarnir eru hættulegir núna. Og eru allt í öllu, eiga hérna þessar fyrstu mínútur þessa leiks. Hér kemur Brynjar með fyrirgjöf og hann er á löng, en þar er Eldar sem heldur boltanum inn á. Ég er ekki vissum að þessi leikur. Hér kjóma Víkingar, en þeir missa boltan og Antonio tekur hann niður. Samuel og kemur hann við leik á og Björn, og þeir halda áfram að sækja hér Víkingarnir. Ákáði á vöka verjast hér. Hér kemur skyndisók. Það er Guðmundur, markaskorarar þeirra, nei, hann er ekki að gera sér mátu þessu. Það var það hotspilna sem að hákaðungar ég að. Sýnist þetta að vera Axel Kári sem ætla að taka þetta. Kemur spyrnan, það er næra hreinsa og það er önnur hotspyrna. Tefja segja þér hérna í stúkunni. Og kemur önnur hotspyrnan í röð hérna hjá Hákaðungum. Fín spyrna, en hann er ná ekki að skalla boltan. Þetta var Jón Gunnar Eysteinsson, ekki langt frá því. Það kemur flott sending hann á Davíði. Og fyrirgjöf hann frá Herði, en þeir ná sér hann að ekki gera sig vantur þessu. Og koma Ólsarar, Alejandro reynir hérna sendingu, en hún er slögg. Viktor næra bæja hættunum frá, Hörður næra halda boltanum hér.
kemur hún tilbaka og hann er Davíð bara og gangar því bara þau að hokka núna hérna eftir þess að tvær hotspinnur í þemmingu en Ólsarar aftur konum með boltan koma Ólsarar aftur hérna Heiðþór Helgi kemur fyrirgjöf þetta var hættulegu bolti en HK það var bara hættinni Bíli Alejandro Björn kemur boltanum til hliðar til Björn, hvað gerir Björn núna? Við erum hérna í smá spil reynir svo að koma boltanum fyrir en það fer af Axeli og út af kemur skalli, hérna færi en beitir nær að halda þessu bolta og það kemur löng, neinu, hann bara bombar í Ólsarhanna sem var réttur frá hann en þetta er brot, þetta er hárétt Hörður fór hann með takkan á undan sér og það getur þess að segja heldur en þetta er bara já, þetta var brot Þannig Viktor Það er að halda boltanum Það er bara náttur Hörður heldur honum hérna Það er ágangar Hörður Það er ágangar það vaknandi lífsins hérna Kemur fyrirgjöf en þessi bolti bara út af sýnist nú Leifur Andri vera inn á já, já, það hefur orðið einhver breyting á hópnum hérna samkvæmt skýslunni þá er það og er það Viktor Örn nei, hann er inn á sig hann er inn á, hann er að finna út hver að þér Ætli Árni Arnarsson hann sé ekki nóg þetta er góðu skalli frá Viktor Erni hann kom á Ólsarar og þetta er aðeins við beint í hausinn á Viðari Viðar myndatökumanni Hann er ekki ánægður. Það er kannski beint í hausinn. Og við ætlum við tökum þetta upp, finnum hver þetta var. Hann fari ekki inntaka leiknum. Kemur löng sending hérna á kantinn. Þetta er vel gert. Fyrirgjöf! Býtum nú við, ágangar, nei, ná ekki bara hendinni frá, hér kemur skot! Og hvað? Þessi er ekki inni, þetta er ótrúlegt. Það fór á vardamari hérna í yfirbeitir og í stöngina. Hérna skar hulnari hærum, hælum. Og víkingar hársbreyt frá því. Þetta er rosaleg yfirferð á drengnum hérna. Dróan hérna skemmtilega. Það var svo brotið á honum. Spýtna réttilega dæmt
Hóka okkar Þjapp í vördina Já Ímir Dokara tók hérna góðan sprett Hér kemur spyrnaðan Frábælega gertin En beitir nær ekki að grípa hana bolta og Víkingar halda boltanum En það Viktor Unnar sem að Hvað? Nei Missi boltan út af Lætur línuverðin heyra það Dómarinn leiksins ekki ánægði með það Lætur hann heyra það Já, láttu vin minni vera Það bara þannig, þeir standa saman, dómarinnir Og ég að gera það Kemur innkast, það langt En skalli frá Það var Andri Geir En þá eru Víkingar byrjunarleik að krafti Svo hafa hann gangar aðurlítið Tóku þarna einhverja fjóra mínúta, fimm mínúta sirpu Fengu tvo hotn og ákettis sóknartilitubur En Víkingarnir fengu hér frábært tækifæri Áðan og boltinn skoppaði yfir beitir í stöngina Og hér hvað? Útspark Tólmyndur linar af þessum leik Var byrjaði Fimm mínútur yfir tvö Það var ekki alveg á slæðinu Hér verið að Hlúa Það er ekki Hörður, nei Viktor Örn sig Nei, það er ekki Viktor Örn Sér ekki hverður Næja, skiptir ekki máli, leikurinn í gangi Há gangur einum færri Fá aukaspinnu Andri Geir sem að tekur það Já, mér sýnist að Árni Arnarsson sé ekki inn á Þeir hafa breytti sig hvað skýslan segir að hann sé Hann var á skýslu en við hokka á en þeir breytti sig hvað og leifur Andri númer fjögur kom inn á í hans stað Víkingar En fín barata þarna hjá Herði Hákangar eru í sjötta sæti eins og staðan er núna eftir fimmleiki með áttastig en geta komist yfir þrótt Reykjavík en þeir vinnaðan að leik og hér kemur skot og það vel yfir Antoni Jóhúsi tók þetta skot Já, og Olsararnir, þeir eru í öðru seti eru búin að eiga gott mót hérna eru með öðru seti eftir fimmleiki með 12 stig og geta með sigri hér tekið toppsæti af leikni Já, sé að ef leiknismenn sem hafa verið ótrúlegir í sumar en þeir mistið þessi gegn Selfoss í dag þetta var slæm bylta og þetta er að halda að dómarinn ætti nú að stoppa leikinn en hér leikurinn heldur áfram þeir hljóta sparkanum út af eða hvað Jó, gera það og þetta var alls ekki góð bylta þarna sem að já þetta ekki Eyþór Ríkið Þór, þetta einhverjum allt annar
Já, þetta er átjánu, glemt honum hérna. Alfreð Már. Alfreð Már, Hjaltalín. Já, þessi lið hafa mæst 11 sinnum á síðustu 10 árum. HK hafa sigrað 6 sinnum, Ólsarar 4 sinnum. Og einu sinni hefur farið jafntefli. Síðasti leikur þessar liða var núna 13. maí í Borgunarbikarnum og þar unnu hágangar 2-0. En svo þar áður þá mættist þessi lið í fyrstu deildinni. Það var 2011. Þá unnu Víkingar báða leikina 2-0 og 3-0. Ólsarar, eins og flestir vita, voru í Pepsi deildinni fyrra, duttu út með sæmt, segja margir. Byrjuðu til að enn tóku sig verulega á hérna setni hlutan og Eyjúb er að stýra liðinu og hefur gert það núna í ykkur 11 ár og hefur gert það vel og það er að hafa fengið eða ykkur er að tala sérstaklega að fengið ykkur útlendinga en þá er að hafa fengið þennan mann Arnar Darra Pétursson frá Stjörnunni og þeir eru, hafa mikla væntingar til hans. Góðu markmaður, þetta er brot. Já, já, það er rétt. Hágangar unnu öðra deildinni fyrra. Og við vorum búin að vera þar í 2 ár. Þeir eru komin núna aftur upp í fyrstu deildina. Frábær sendi hérna á Hörð. Hörðu tekur hann niður en missir hann hans frá sér. Og Brynjar kemur honum tilbaka og Víkingar byggjur svo. Já, eins og við varum að tala um vítum við, hér kemur færi, en Andri Geir næra bæ hættinu frá og Atli. Já, Þorvaldur Ölfusson að stýra liðinu hjá hágangum og hann tók við af Gunnlaugi Jónssyni sem fór til Skagamanna og er þar í dag. Það eru bara beint tómi Skagamenn að stýra þessi liði HK í undanfarið. Þorvaldur sjálfsögðu var þjálfari Fram mörg ár. Úff, þarna var brot, Hörður brot, braut af sér. Þetta er ekki Samuel Hernandez sem það sem að er kvalinn. Og er allt annað en sáttur við framgönguna hjá Herði. Já, þessum liðum var spáð ólíkum. Já, líku gengi hér í upphafi. Jú, Víkingum vissulega spáð á toppsætunum og spáð þriðasætti hér af sérstaklega nefnd á fótbolti.net. Þetta er vel gert hjá hágangum. Og kemur á Leifur og hér er það Atli, hann er guðboltan hérna, skallar hann. Og Viktor Örn reynir skóna með Hörð, en þetta er bara Samuel, lætur hann heyra þarna. Atli missir upp boltanum hérna. Og Eyþór kemur upp hægri kantinn. Leifur í honum, Eyþór ætla bara að fara alla leið. En missi boltan og boltin út af útpark. Já, Víkingum með spáð þriðasæti en hágangur með spáð 11. sæti sem er af 12 og það er ekki eins og staðan er í dag eitthvað sem er að fara að gerast því
Hákangar eru í sjötta seti og eru búin að standa sig vel. Hafa unnið KF, unnið þá KF 3-2. Unnið Hauk, gerir jafntefli við Hauka. 1-1. Unnu Káa 2-1 og töpuðu svo fyrir leikni fyrir Skagamönnum 2-0. Víkingar unnu 3-2 móti Káamönnum, unnu svo næst Skagamenn 3-2 eftir ótrúlega leik og eftir það tóku þér Grindavík 1-0. Eru með 12 stig. Hér koma þér, hér kemur skot og það fer af. Þarna fór það af Alejandro López. Þetta Antonio José skaut boltanum á bakinu á honum og hann beitir lasetta og varði örglega. Já, Víkingur Ólafsvík hafa tapað einu leik og unnið fjóra. Töpuðu fyrir Selfoss af öllu liðum og hann öðru leiti hafa þér unnið leikina sína. Koma hangangar. Jón Gunnar kemur boltanum hann að henni Leifur reynir að stinga honum hann á Axel Kára. En Thomas bægir hættunum frá og þeir halda boltanum, Víkingar. Já, alltaf hann í smástund. Leifur boltinn út af, nei, ennþá inn á. Og Víkingar eiga þannig að borða. Þetta er rangur dómur. Það er bara þannig. Það fer af HK manni út af. Tuttugu og þrjár mínútur liðnar af þessum leik. Staðan 0-0. Gangar sem að finna að byggja upp svo. Þetta var að skynsa mér. Þetta er ekki góðu bolti, bara út í loftið. Þetta var Andri Geir sem átti þessa sendingu, ef að sendingu yngur til kallað. Markspyrna frá marki Volsara, það er Arnar Darri sem að teku það. Hákangar og kemur löng spyrna og hann út af. Það sem er að frétta úr fyrstu deildinni er að Skagamenn eru komnir yfir 1-0. Það var, já, leikmaður óþekktur. Ef við erum að skoða hérna úrslit.net. Það er ekki búið að staðfesta hver skoraði það mark þar. Þannig að við fyrirum ekkert að röfli því. Þá koma Víkingar, hann halda boltanum. Háka að pressa hérna vel og vinna boltan. En þetta er ekki nógu gott þarna. Ekki með löng spinna og það er Eyþór með skot eða hvað. Hann var reyna að fyrirgjöf þarna en fór á varnamanni og datt í hendurnar á markmanni Háganga. Beitir heitir hann. Hér er Beitir, Beitir frá Beitir til Beitis. Þessi fallbeitt þannig.
óvenjulegt nafn. Já, byrja hérna gul spjöld og eitthvað. Það má ekki. Nei, Emir. Leikmann númer 13 á Víkingi, hann eitthvað pirraður hana. Þorvaldur Ölisson, silkislagur hérna á bæknum. Engastið taka það í dag, já, það fínt. Og gangar. Og Viktor Unnar, gefum boltanum hérna, það Hörður, nei Viktor er sig, hann lítur að koma boltanum fyrir, er okkur góðu bolti og hvað skalli, en það fer af Ólsara og hér gefur skot, en þannig brotið á sér, braut Viktor Unnar á sér og réttilega dæmt, já Jón Gunnar átti þarna skot, en það gegga þeim, háká rétt áður. Leikurinn jafnast aðeins út og ákvæðan hvernig aðeins komnir inn í leikinn. Varnir að finna taktinn aðeins. Ekki hvernig náði ekki að nýta sér þessa pressu hér upp á smíndum. Ákvæðan hvernig voru ekki alveg tilbúnir undir hana. Nú kemur góð sending. Guðmundur er komin í gegn. En, jú, býttu hann aðra pót í boltan, en ekki dæmt. Þetta er, já, það var ekkert á þetta. Arnar Darri í markinu náði að verja hann að bolta, ætlaði að fara að grípa henn. En Guðmundur náði að pót í boltan og fór aðeins í Arnar Darra líka. En, ekkert var þessu, þetta er fínt spil hjá ágangum, hann er komin í, nei, hann er rangstæður. Já, Arnar var Guðmundur bara ekki vakandi. Sparka boltan í burtu og hvað? Ná, dómari leiksins lætur þetta ekki tala við hann og gefur honum viðvörun. Eyjú brjálaður á bekknum, vill fá guðspjald. Hann lætur, Eyjú lætur sem að línuverðin heyrði það líka. Það er ekki sátt af þetta. Það koma Víkingar. Brynjar Stingurnar hérna inn á Eyþór. Eyþór er út allt. Hvað gerir Eyþór núna? Fyrirgjöf með vinstri. Og það er skalla frá. Leifur og Atli er að bæja hættinu frá í bili. Eða, hann sparkar hann út af. Björn. Þetta er vel spilað þarna hjá Víkingum. Gerðu þetta vel. Kemur löng sending eða bara skot. Það fyrir beint í hendurnar á Beiti. Endilega erum við taka þátt í umræðinu um leikinn. Koma ykkur framfæri. Segja eitthvað skoðun. Þá getið þið farið inn á Twitter. Hashtag Sport TV. Ólsarar væntanlega í miklu meiri hluta á horfanaleik. En ansi margir mættir í stúkuna samt sem áður. Spurning hvað Ólsarar eru margir í raun og veru. Hvað búa margir á Ólsík? Það er einhver spurning sem hægt er að twitta um. Og ég get þá talið áhorfendur og við getum þá reiknað út hversu mörg prósent eru mættir á leikinn. Ég er ekki með skalli. Og ágangar tapa boltanum hérna. Alfreð, nei. Nú var Axel sem vann hennar bolta. En Víkingarnir. Jú, halda þessu bolta. Vel spilað þarna Alejandro. Stingunum inn á Eyþór, en Eyþór er rangstæður. Og hann lætur línumörun heyra það. Það er ekki sammála þessu. Línumörðir verið í mikið fjallaðum línumörði undanfarna daga. Þeir sem eru að horfa á HM.
ekki öfundsvert starf að verða línuvörður. Ekki eitthvað sem ég ekki drauma starfi hjá menni. Þá var það Antonio Jose reynir hérna stúkusendingu en það fyrir beint til Beitis í markinu. Og Arnar Geir kemur boltanum hérna yfir á Viktor Örn. Víkingarnir pressa þá og býtur nú við hér, kemur færi fyrir háganga Guðmundur og Viktor með honum. Viktor skýtur og það mark! Því líkt og annað eins. Glæsilegt mark hjá Viktori hér á 31. mínútu þessa leiks. Viktor Unnar skorar glæsilegt mark með vinstri. Þarna voru Víkingarnir, já, þeir sóttu þarna tveir að það sýttist að vera hörður og bolti fór bara gegn og alla beint í fætinar á Guðmundi. Guðmundur og Viktor voru þarna komnir tveir á móti tveimur og Guðmundur sendi boltan á Viktor. Viktor sneri sér og bara lét vaða með vinstri og skoraði hér glæsilegt mark. Staðan 1-0, HK yfir. Pínu, já, einhver myndi segja gegn gangi leiksins en þetta var jú líklega eina skot sem að HK hefur átt á ramman nema kannski færið aðan sem að Guðmundur náða bóta í boltan aðeins. Staðan 1-0, 32 mínútur liðnar af þessu leik og Víkingar koma hér nú brjálaðir alla jafnana leik strax. Fiskar aukaspyrnu, Eldar Masic fiskar aukaspyrnu. Hér er þá aukaspyrnan. Er þið hart fyrir ágöfunga að fá mark á sig strax hérna mínútu síðar. Brynjar með skot og það er varið fyrir að varnamanni en Beitir tekur þennan bolta. Ára Guðmundur tekur boltan vel niður. Ganga að gera þetta vel, gott spil fyrir gjöf, skalli frá Guðmundi en boltinn yfir. Bara útspark sem að Víkingar eiga. Tappa boltanum hérna, Eyþór meði sig eitthvað, leggst niður. Já, fekk hann grunnlega á óþægilegan stað. Það er alveg ljóst. Staðan á fætur. Víkingar er allt hérna til þess að jafna hennar leik fyrir hálfleik. Kemur löng sending hérna en Andri Geir segir kemur boltan með burtu. Já, að búa 691 manns í Snæfellsbæ samkvæmt Hagstofunni. Já, búa 981 sem búa í Ólafsvík og 691 í Snæfellsbæ. Þetta eru skemmtilega staðrendir. Ef við teljum hér áhorfendur. Já, það eru svona 80 manns í stúkunni. Þannig að reikni nú. Það var það ágá.
Það er að segja 8-10 ólsarar í stúkunni, það eru nú aðeins fleiri í stúkunni hérna. Einhver ágangar, hér er aukaspilnað dæmt. Og ólsarar. Engur nær hérna, Tómas skilur ekkert í þessu. Kemur aukaspinnan, komast Háka hangar yfir tveim mörgum, þetta er slökbinna, það er ekki að nála nólandinn teginn en Háka heldur boltanum. Kemur stunga en það var ekki nógu bolti, Jóngunnar reyndi þarna stungu á Guðmund, boltinn komið strax í leik. Það er að Andri Darri er ekkert að tvinnuna við þetta, Eyþór tekur boltan niður skemmtilega. Brynjar hleypur hana með honum kattinn en kemur Eyþór boltanum alveg yfir. Það er Alfreð Már með fyrirgjöf en hún er slök. En hér kemur, hvað? Hér kemur góð sending og skalli! En Eyþór nær ekki að stýra boltanum í netti þarna. Upplataðari fyrir Eyþór. Að skora og jafna leikinn. En hann nær ekki að gera sem matur þessu. 30 og 7 mínútur línar. Af þessum leik. Útspark sem að beitir tekur. Það er skalli frá fyrirliðanum. Hann hágangar. Þetta boltan bara fór út af. Tómas. Og þarna var Atli ekki langt frá því að vinna boltan. Já, gangar. Nú boltanum bara alveg tilbaka, beitir hendur honum fram hérna. Já, hendur honum ekki, spinnir honum fram. Og Guðmundur, Hörður, Guðmundur, Viktor með á Hörð aftur. Þetta er fínt spil hjá þeim. Kemur sending hér. Þetta er aukaspinna. Já. Haldið í hann hana. Brotið á Alejandro López. Það var Jónguna sem að gera það. Tók hjálta þannig að við höndin á honum. Við báðum höndum. Það kemur spyrnan. Antonio Jose með spyrnuna, en þar eru bara hágangar sem taka við boltanum, byrnir nú við, hér kemur skot! En það er bæja hættinu frá í bili. Hágá, úff, þetta er aukaspyrna, hættspark, ekkert annað. Já, Káa komið yfir á móti BI Bullingavík. Atli Sveinn Þórarinsson skoraði það á 37. mínútu. Hvort að það sé komið á hreint hver skoraði fyrir Skagamenn. Það var að skoða það. Nei, ennþá eftir einhver óþekkur leikmaður. Óþekktur, ekki óþekkur. Þá var það hágangar Hörður með fyrirgjöfri hérna á. Ó, þarna var Guðmundur. Hefði bolti farið gegnum Tómas, hefði Guðmundur bara verið um boltan. Einn á móti markmanni. Úff, þetta fer af hágámönnum út af. Engast sem að Eyþór, nei, Brynjar allar að taka. Á já, það er Sigur Ingi Reykni Spekulant sem að er búin að reikna þetta 8,1% íbúa á leiknum hér í kórnum. Það fyrir að teljast ágætt. Það var það. Ólsarar með fyrirgjöf en þar er betyr. Endurlega takk ég þátt í umræðinu á Twitter og hashtag SportTV. Ég hef alltaf verið, hér kemur útspark. Já, ég hef verið hreyfin af því að reyna íslenska þetta hashtag, ekki hreyfin af þessu.
hittir þetta ekki kassi hér í gamla á á skífusímunum. Það kannski muni ekki allir eftir því, þeir sem eru á Twitter muni kannski eftir því. En hér eru 5 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Staðan er þá 1-0 og Eyþór, hann er sterkur, en það er ekki að halda boltanum hérna. Og glæsilega gert, hann er rangstæður hjá Guðmundur, þetta er klaufaskapur hjá Guðmundi. Hann þarf að vera einbeittur hérna frammi. Gera ráð fyrir að Samir vinni svona bolta. Það var að stóða hann bara í einskismannvalli rangstæður. Tvisar núna í annars skipti sem að þetta gerist, hann er rangstæður. Boltinn dettur svona fyrir hann. Koma áká, menn. Þetta er flott sending. Já, Leifur á Guðmund. Guðmundur snýr, víti eða hvað? Já, það er víti. Það er brotið á honum. Þetta er bara réttu dómur á mínum mati. Já, sérlega rast á maður minn á myndaðarlega segir þessi 2 mínútur í uppbótartíma. En vítaspyrna dæmt og hágangar geta hér komist í 2-0. Ólsarar alls ekki sáttu við þetta og vilja ekki fá þessa vítaspyrnu. En mér fannst þetta nú vera. Þetta var eins og það var klaufalegt að varnarmanninum bjóða upp á þetta. Það er Guðmundur sem fer á punktinn. Það gerir Guðmundur gegn Arnar í Darra. Hann skorar og staðan 2-0 fyrir HK. Já, þetta var gríðarlega mikilvægt mark fyrir HK-inga, koma sér yfir 2-0. Rétt fyrir lok fyrir hálfleiks. Þetta er eitthvað sem að Ólsarar eru ekki ánægð með og kannski bjuggust ekki við að vera 2-0 undir í hálfleik. Hann gangur verið kannski ekkit svakalóknandi en hann var nýtt verið. Hér kemur byttu nú við færi ekki Brynjar og hann nær skoti en það er veikt og varnamenn gerðu bara vel hana, náða trublan aðeins. Hér kemur stunga Guðmundur. Hvað gerir Guðmundur? Hann er mjög öflugur. Hann fiskaði víti á hann. Átti stóðsendinguna á Viktor á hann líka, en það er vinna bolta hérna. Já, hágangar hafa bara verið þolinmóður í þessu leik og byrjuðu illa, en hafa komað sér hægt á síðandi inn í hann leik og fengið, já, hvað að segja, 3 tækifæri til þess að skora og skora á 2, myndi ég segja. Þetta var vítaspyrna áðan, ódýr segja einhverjir, en varnamaðurinn bauð bara upp á þetta. Viktor Guðmundur gerði bara vel að fá þessa vítaspyrnu, virkjum með skalli, en þarna fyrir upp í rjáfur og þarna hefði Leifur átt að bara láta hann fara. Víkingar það eru að vandalega að nýtt skipulag hér í seinni hálfleik. Varnarlínan, þeir eru með 3 hérna aftast og mikið rífast hérna, Eyjup lætur Hörð heyra það og mikið hiti hér. Þetta er frábær tækling hjá Viktor Unari og Hörður lætur að fara og hvað heldur honum? Guðmundur er hérna með honum. Hann lendur hérna, hvað gerir Hörður? Hörður stingur honum að Guðmund. Guðmundur missir að boltana frá sér og Víkingar vinna boltan. Þetta er vel gert hjá Samuel.
Alejandro kemur boltanum yfir. Kemur skot, frábær markvarsla hjá Beitir. Þetta var Eyþór sem átti þetta skot. Eyþór Helgi. Hotspilna og þessi leikur að eða fyrirhálfleikur að fyrirhálfleikur að ljúka. BI búin að jafna móti KA. IA komið í 2-0 móti Tindastól. 2-0 hér í kórnum. Víkingar hotspilna. Þarna hefði Eldar bara átt að gefa boltan út á Antoni Hósi aftur. Það er að fá boltan inn í enn. Hann fær hotspilna allana. Hér er tækifæri til Víkinga. Mikið vett að fyrir það að skora hér. Minga muninu eitt mark. Hvað gerist? Þetta er skelfilegt hjá Brynari. Og það er dæmt. Já, hann vill hendi þarna. Nei, það er bara flauta dómarleiksins til loka fyrirhálfleiks. Og staðan 2-0 fyrir HK hér á móti Víking Ólafsvík. Við erum allir viljum þurfa að tala við dómarinn hérna áður innfærin. Grunlega vinnu þeirra. En staðan í örleikjum, Tindastóll, Skagamenn á Tindastóll IA. Það er 0-2, Skagamennum vil. BI Bólingavík, KA 1-1. Leiknir Reykjavík á móti Selfoss. Þar er 0-0. Og svo hér 2-0, HK yfir. Við ætlum að taka okkur stutthlé. Komum svo með seinna áleikinn. Vonbráðar, ekki frá langt.